Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz er birimizge bu mübarek cuma kününde yapacaq ibadetlerimizni, namazlarımıznı, dualarımıznı eñ güzel qabul maqbul etilmesi içün vesileler nasip etsin inşallah, qabul etsin. Sayğılı cemaat, biz iman meselelerini, aqide meselelerini devam etemiz baqmağa ve Kitaplarğa imandan soñra peyğamberlerge iman kele. İman şartlarından bir danesi bu peyğamberlerge imandır. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde aytqanı üzre, ayetlerge köre ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahnıñ adından laf etkenlerinden, yani hadislerine esaslanaraq biz deymiz ki, Peyğamberlik, peyğamberlerge iman bu dinimizniñ şartı, imanımıznıñ temelidir. Peyğamberlerge iman degenimizde asıl da peyğamber degen kişilerniñ, peyğamberlik degen müessiseniñ, yani Allahu Teala insanlarğa insanlar arasından peyğamberler saylap, olarnı peyğamber olaraq yollanma adisesini biz inanğanımıznı birinciden qayd etemiz. Ekinciden de, Quran-ı Kerimde añılğan er bir peyğamberge ayrı-ayrı inanmaq da bunıñ içine kire. Quran-ı Kerimde biz bilemiz, 25 dane peyğamberniñ adı keçe ve bu 25 kişiniñ peyğamber olğanına iman etmek, o da peyğamberlerge iman, iman esasına kirmektedir. Bir de bütün peyğamberlerniñ Allahnıñ adından laf etkenleri ve Allahtan malümat, vahiy, ketirgenleri aqqında, bunıñ kerçek olğanına inanmaqtır, demek. İşte, altı iman esasından biri, farz, yani er bir kişige, yani boyun borcudır bularğa inanmaq ve peyğamberlerge, peyğamberlerniñ bar olmasını ya da bir de bir peyğamber Quran-ı Kerimde añılsa, böyle peyğamber yoq demek, bular, bular episi insannı, musulmannı dinden çıqara. Dinden çıqarğan şeylerdir, çünki bular Quran-ı Kerimde ve Peyğamberimizniñ hadislerinde açıq-aydın añlatıla. Peyğamberler bardır, olarnıñ aytqanları kerçektir ve er bir Quranda añılğan peyğamber olıp keçken, dep bilemiz biz. Quran-ı Kerimde Baqara suresiniñ 285-nci ayeti kerimesinde Amener-Rasulü degen aşır-ı şerifte Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Amener-Rasulü bima unzile ileyhi min Rabbihi vel mu'minun. Allah'tan kelgenine peyğamberler inandı ve müminler de inandılar. Rabbimiz Allah'tan kelgenine em peyğamberler, em müminler, inanğanlar inandılar. Kullun amana, er biri inandı. Billahi, Allahqa inandı. Ve melâiketihi, meleklerine inandı. Ve kutubihi, muqaddes kitaplarına inandı. Ve rusulihi, ve peyğamberlerine inandı. Lâ nuferriqu beyne ahadim min rusulih, bir iç bir rusul ya da rasul ya da iç bir peyğamber arasında farq közetmeymiz. Yani bu doğru peyğamber oldı, bu peyğamber olmadı dep aytmaymız. Episini peyğamber dep sayamız. Ve qalu sami'na ve ata'na, ve olar aytalar, biz eşittik ve qulaq astıq, boysundıq. Ğufraneke, bizlerni bağışla, Rabbena, ey Rabbimiz, ve ileykel masir, ve biz epimiz, şübesiz, saña qaytarılacaqmız. Demek ki, ayet-i kerimede kösterilgeni kibi, peyğamberlerniñ bazılarına inanmaq, bazılarına inanmamaq, bir qısımına inanam, bir qısımına inanmayım demek, bu küfürdir, dinden çıqarğan arekettir. Nisa suresiniñ 150, 151-nci ayet-i kerimelerinde ise Yüce Rabbimiz böyle buyura, Estaizu billah, İnnellezine yekfurune billahi ve rusulihi, kim Allahnı inkâr etse, Allahqa inanmasa ve peyğamberle inanmasa, peyğamberlerine inanmasa, ve yuridune en yuferriqu beynallahi ve rusulih, Allah ve peyğamberleri arasında. Ara kirsetmege istese, ayırmağa istese Allahnı ve peyğamberlerni Allahtan. Ve yequlun, ve aytsalar ki, nu'minu bi ba'din ve nekfuru bi ba'd. Biz bazı peyğamberlerge inanamız, bazılarına inanmaymız. Kim dese, ve yuridune ey yettehizu beyne zalike sebila, sebila. Ya da bularnıñ eki arasında başqa bir yol saylamağa isteseler, Ulaike humul kafirun, olar kafir olğan kimselerdir. Haqqan, iç şübesiz, ve a'tedna lil kafirine azaban muhina, ve biz kafirler içün alçaltıcı azap azırladıq, dep buyura Yüce Rabbimiz. Aysa, Quran-ı Kerimde bildirilgen bir de bir peyğamberge o peyğamber degildir demek, bizni aman yolğa, yaramay yolğa kirsetmekte, sayğılı cemaat. Bizim itiqadımızğa köre, dinimizge köre, Peyğamberimiz ve Allahu Teala bizge bildirgenine köre, tarih boyunca Allahu Teala er bir ümmet içün peyğamber yollağan edi. Birinci insan Adem aleyhisselamdır ve o birinci peyğamber oldı. Biz zaten dualarımızda aytamız, aqılıñızda olsa, İşte, birinci peyğamber Adem aleyhisselâmdır, soñki peyğamber bizim peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bu eki peyğamber ve olarnıñ arasında olıp keçken bütün peyğamberler haqtır, kerçektir, deymiz. İç şübesiz, birinci peyğamber, bu birinci insan Adem aleyhisselâm edi ve o, öz balalarına ve torunlarına peyğamberlik yaptı, doğru yolnı kösterdi. Ve peyğamberler er bir ümmet içün, er bir halq içün, er bir belli bir vaqıt içün kelip tura ediler. Allahu Teala çünki merhametlidir, birinci insandan başlap insanlarğa doğru yolnı ep kösterip tura edi. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge qadar. Fatır suresiniñ 24-nci ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz bunı böyle tasdiq ete. Estaizu billah. İnna erselnake bil haqqi beşira ve nezira. İç şübesiz ey Muhammed, biz seni aqiqat üzre yolladıq. Müjdeleyici ve tenbiyeleyici olaraq, cennet müjdelegen ve cehennemden saqındırğan, tenbiyelegen bir kimse, bir peyğamber olaraq yolladıq. Ve in min ummetin illa hala fihi nezir. Ve bir de bir ümmet barmı, bir halq barmı, illa da Allahu Teala oña bir tenbileyici yollağan, bir peyğamber yollağan, dey Quran-ı Kerimde Allahu Teala özü. Oña köre, peyğamberler sıq-sıq çoq halqlarğa kelgen ve olarnı doğru yolğa yöneltti. Nahl suresinde ise 63-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Tallahi laqad arsalna ila umamin min qablike. Allahqa ant olsun, Allahqa ant olsun ki, biz senden evelki ümmetlerge, halqlarğa da peyğamberler yollağan edik. Fezayyene lehumuş-şeytanu a'malehum, amma şeytan olarnıñ amellerini, yaramay, günah areketlerini, yañlış areketlerini bezetti, güzel kösterdi. Fehuve veliyyuhumul yevm, bugün o olarnıñ, yani bugün şeytan olarnıñ dostudır. Ve lehum azabun elim, olar içün azap bardır, yani acı bir azap bar dep buyurıla. Yani bundan evel peyğamberler kelip tura ediler, insanlarnı doğru yolğa qoya ediler. Senden evel de, ey Muhammed, biz yollağan edik halqlarğa peyğamberler, amma şeytanğa uydular ve dinlerini bozdular, dep buyurıla şu ayet-i kerimede. Bunen beraber bizim Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hatemul Enbiya, peyğamberlerniñ müürüdir, soñkisidir ve ondan soñra başqa peyğamber kelmeycek, bizim itiqadımız budır elbet. Bütün kelgen peyğamberler dinimiz noqta-i nazarından eki qısımğa ayırıla, sayğılı cemaat. Arapça bularğa aytalar Resul ve Nebiy. Bu eki söz bizde ad da qullanıla, bizim tilimizde Resul ve Nebiy degen adlar da bar. Resul, bu yollanılğan demek, Allah yollağan kimse manasına kele. Nebiy ise, Allahnıñ adından laf etken, vahiy kelgen bir kimse demek. Bunıñ qarşılığı budır, yani kimnen Allahu Teala. Öz sözüni yollasa, melek arqalı ya da özü laf etse bir de bir insannen, oña biz aytamız nebiy. Peyğamberniñ bir çeşiti nebiy dep aytamız. Kimde, kimge ise Allahu Teala yañı bir din yollasa, yañı bir dinnen, yañı bir şariatnen yollasa, yañı qanunlar yollasa, oña biz Resul dep aytamız. Ve Qırımtatar tilinde bu arap sözleriniñ qarşılığı, meselâ, peyğamber biz nebiy olğan peyğamberge aytamız, çünki peyğamber sözü farsça bir sözdir ve o, güzel haber ketirgen demek manasında, yani müjdeleyici bir kimse. Nebiy ise Allahtan haber ketirgen bir kimse demek. Resul ise biz onıñ yerine qırımtatar tilinde elçi sözüni qullanamız. Allahnıñ yollağan elçisi deymiz. Allah elçisi deymiz. Nebiyullah, Rasulullah bu sözler de qullanıla elbet. Yani Allahnıñ peyğamberi ve Allahnıñ elçisi manasında. Şunı qayd etmek kerek, sayğılı cemaat-ı müslimin, bir insan ne qadar yahşı insan olsa, ne qadar yahşı musulman olsa, ne qadar öz üstünde çalışsa, peyğamber olalmaz. Peyğamber bu Allahtan kelgen bir maqam. Allah bere, Allah saylay peyğamberlik içün eñ yahşı insanlarnı. Amma o bir kerçek ki, Allahu Teala peyğamberlerni özü terbiye ete, özü azırlay peyğamberlikke. Em tıştan, em içinden azırlay peyğamber olmalarına. Ve bir de bir insan ne qadar tırışsa peyğamber olalmaz, elbet. Bunıñ aqqında Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz bizge buyura, Cuma suresiniñ dörtünci ayeti kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Zalike fadlullah, Bu, yani peyğamberlik maqamı, Allahtan bir lütufdır, Allahtan bir fazilet, bir üstünlüktir. Yu'tihi men yeşâ, Allah kimge istese, o peyğamberlikni berer. Allah istegen kimselerge kele peyğamberlik. Vallahu zul fadlil azim, iç şübesiz Allahu Teala büyük lütuf saibidir, büyük nimet berici bir kimsedir. Ve tasavvuf degen ilimde tasavvuf alimleri, sofiler ya da sofular aytalar ki, bir insannıñ, er bir musulman yahşı musulman olması içün ve Allahqa yaqınlaşması içün öz nefsini terbiye etmek kerek. Nefsini tezkiye etmek kerek, temizlemek kerek, terbiye etmek kerek. Ve oşatalar ki, bir insannıñ, hatırlatam ki, nefs nedir? Nefs, bu insannıñ egosı, instinktleri. Ve bu insannıñ menligi, böyle aytayıq, er şeyni istey özüni qorçalamaq içün, saqlap qalmaq içün. Qorqqanda, özüni qorçalamaq içün bir kimseni ura ya da qaça, meselâ, bir neslini devam ettirmege istese, bir qadınnen olmağa istey, aç olğanda aşamağa istey ve bularnıñ episi nefsten kelgen şeyler ve nefis közetmey, harammı, elâlmı, istey. Ve insan eger özü baqmasa, er türlü er şeyni berse nefsine, haram-elâl közetmeden, demek ki, o, nefsine uya. Ve ondan soñra haramğa kirgeni içün, günah yapqanı içün bunıñ cevabını berecek. Amma eger bir de bir kimse öz nefsini tizginlese, öz nefsini tutsa, terbiye etse, nefsi endi ancaq elâl olğan şeylerni istemege başlay ve bundan soñra musulman daa da güzel bir alğa, maneviy bir alğa kele. Ve sufiler deyler ki, nefisniñ yedi derecesi bar. Onıñ yedi derecesini olar añlatalar Quran-ı Kerimdeki ayetlerge esaslanaraq. Quran-ı Kerimden ayetler misal ketirip bunı aytalar. Bu nefslerniñ eñ alçağı nefs-i emmare, yani emir etken nefis. Eger bir de bir kimse öz nefsini terbiye etmese, nefis ne istese onı yapsa, nefsiniñ emirlerine boysunsa, demek ki, bu alda, eñ alçaq alda buluna ve onıñ alı pek telükelidir, çünki iman coyması mümkün er bir an. Amma bunıñ Daa da ileri dereceleri bar ve insan yavaş-yavaş köterile, öz üstünde çalışsa, daa yahşı musulman olmağa tırışsa, köterile, daa da yahşı ola, işte, Allahtan razı ola, Allah ondan razı ola ve eñ yüksek derecege yete. Amma. Eñ yüksek derece insan içün altıncı derece, yedinci derece ise nefs-i kâmile ya da nefs-i safiye deyler oña, bu peyğamberlerniñ maqamı, peyğamberlerniñ derecesi. Çünki Allah temizlemese insannı, insan bu derecege yetmesi mümkün degildir. Allah özü peyğamberlerni temizlegeni içün olar bu derecege yeteler. Biz ise peyğamberlerge yaqınlaşmaq mümkünmiz, amma tam peyğamber olaraq olmamız mümkün degil, çünki peyğamberlerni Allah özü doğrulay, er bir areketlerini doğrulamaqta. Bunen beraber, sayğılı cemaat-ı müslimin, bizim dinimiz peyğamberler, peyğamberlerge baqışta orta yerni tuta, aqiqat yerni tuta. Yani bir taraftan biz peyğamberlerni ilâh derecesine çıqarmaymız, meselâ, hristianlar kibi. Olar, hristianlar deyler ki, İsa peyğamber Allahnıñ oğlu ve Allahnıñ özü deyler. Biz öyle bir şey aytmaymız, biz deymiz ki, bütün peyğamberler insandır, amma günahsızdır, çünki Allah olarnı qorçalay. Diger taraftan, başqa bazı dinlerde olğanı kibi, meselâ, yaudiylerde olğanı kibi, biz peyğamberler adiy insanlar kibi günah yapalar dep te aytmaymız. Çünki yaudiylerde biz bilemiz, olarnıñ peyğamberleri günah yapa ediler, soñ bağışlav tiley ediler. Amma biz, musulmanlar, inanamız ki, Peyğamberler günah yapmazlar. Çünki günah degenimiz ne? Bilip turıp hata işlemek, bilip turıp günah yapmaq demektir. Peyğamberler ise olarnıñ sıfatlarından birisi de ismet, yani günahsızlıqtır. Peyğamberimiz bilip turıp günah yapmazlar. Hata yapmaq mümkünler, çünki olar da insanlar. Allah tüzetmese hatalarını, Allah buyurmasa olarğa, olar da hata yapmaları mümkün, çünki insanlar. Amma bilip turıp, iç bir vaqıt yapmazlar, çünki Allah olarnı temizledi. Temiz etti yüreklerini, göñüllerini, nefislerini. Ve ona köre de, dinimizge köre biz orta yol, aqiqat yolunı tutamız. İlâh dep aytmaymız, insanlar dep aytamız peyğamberlerge, amma eñ güzel insanlar ve günahsız, çünki Allahu Teala olarnı öyle yarattı, deymiz. Ve buna da aytmaq kerek, biz ayttıq ki, Adem aleyhisselamdan peyğamberimizge qadar bütün peyğamberler haqtır, kerçektir, biz olarğa inanamız. Ve bütün peyğamberler Aynı dinni añlata ediler, sayğılı cemaat. İslâm dini, İslâm degenimiz Allahqa boysunmaq demektir. Kim Allahqa inanıp Allahqa boysunsa, peyğamberlerniñ sözlerine uysa, olar musulmandır dinimizge köre ve o peyğamberlerniñ ümmeti olalar. Ve bütün peyğamberler aynı iman esaslarını añlata ediler. Mına biz aytqanımız dayın altı iman esasını er bir peyğamber Adem aleyhisselâmdan başlap, Peyğamberimizge qadar aynı añlata ediler, sayğılı cemaat. Amma deñişken tarafı nedir? Deñişken tarafı şeriat deñişe edi. İbadetler deñişmesi mümkün edi, namaznıñ şekili, orazanıñ şekili deñişe edi ve saire. Ve Bütün peyğamberler arasında belli bir silsile bar. Yani ep din tekmillenip, tekmillenip, tekmillenip kele edi ve bizim peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ketirgen din şeklinde İslâm dini tekmil oldı ve bunı Quran-ı Kerimde Allahu Teala özü ayta. Etmemtu aleykum ni'meti, sizler içün nimetimni, İslâm nimetini tamamladım, dey. Allahu Teala Quran-ı Kerimde. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, böylece er birimiz peyğamberlerge iman etmek kerekmiz, peyğamberlerniñ kelmesine ve adları Quran-ı Kerimde añılğan er bir peyğamberge ayrı-ayrı inanmaq kerekmiz, sayğılı cemaat-ı müslimin. Ve peyğamberlerge ihtiyac neden ibaret olğanını biz aytqan edik, qısqadan onı közden keçireyik. Ne içün peyğamberler kele edi? Çünki bir insan ğayıp olğan şeylerni özü ögrenmesi mümkün degildir. Bizim itiqadiy mezebimizge köre, Maturidiy mezebine köre, biz bilemiz ki, er bir insan Allahu Taalânıñ bar olğanını ve bir olğanını tapa bilir, tüşünse eger bunı. Amma Allah nasıl, özü añlap olalmaz. Allah bizden ne istey? İnsan özü bunı añlap olalmaz. Ne içün? Çünki Yüce Rabbimiz er bir insannen laf etmey. Mahsus bunıñ içün saylağan peyğamberlernen laf ete ve peyğamberlerniñ bar olmasınıñ maqsadı, Allah aqqında añlatmaq, Allah nasıldır, Onıñ sıfatları nedir, Onıñ adları, güzel adları nedir, nasıl bir Yaratıcımız bar, cennet nedir, ceennem nedir, melekler nedir ve bu ğayıpqa kirgen bütün bu malümatlarnı bizge Allahu Taalânıñ sözünen peyğamberler añlatmaqta. Ve nasıl ibadet etmek kerekmiz, nasıl namaz qılmaq kerekmiz, asıl Allahqa ibadet etmek içün neler yapılmaq kerek ve ibadet etkende bunı biz nasıl yapmaq kerekmiz, bularnı da Yüce Rabbimiz bizge, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge añlata. Peyğamberimiz ve diger peyğamberler, elbette. Ve sayğılı cemaat-ı müslimin, bu yaşağanımız ayatnıñ Allahu Teala'dan bir sınav olğanı aqqında ve biz epimiz bu fani dünyada, qısqa dünyada sınalğanımız aqqında Allahu Teala bizge kene peyğamberler arqalı haber bere. Ve bu dünyada yapqanlarımızdan biz esapqa çekilecekmiz ve cennetke ya da ceennemge baracaqmız. Bunıñ içün, elbette ki, bizge peyğamberler añlata dinniñ doğru yolunı. Ve bir de hatırlayıq, dinimiz nedir? Dinimiz bu Allahnıñ qoyğan qanunıdır, Allahnıñ qoyğan ükümleridir. İnsannı em bu dünyada, em kelecek dünyada çastlı, bahtlı ve saadetli yapmaq içün. Ve oña köre de aytmaq mümkünmiz böyle, peyğamberlerniñ bar oluşı insanlarnı bu dünyada ve kelecek dünyada bahtlı yapmaq içündir, sayğılı cemaat. Bunen beraber, elbette, biz bilemiz, ilim, medeniyet, ahlâq, güzel terbiye, yaramay nedir, yaramay işler nedir ya da yahşılıq nedir, yahşılıq işler nedir, bularnıñ bilgisi episi Allahtan kelgen, doğru yol bilgisidir bular ve olarnı bizge peyğamberler añlata, dinler añlatmaqtadır. Ve oña köre de, Ne qadar tarih boyunca em güzel ahlâq içine, medeniyetke kirgen ya da ilimnen alâqalı olğan şeyler olsa, Allahu Teala yardımınen olğan şeylerdir bular. Ve biz zaten ayttıq, misal ketirgen edik keçken vaazlarımızda, Alâq suresinde buyurılğanı kibi, Allahu Teala insanğa bilmegen şeylerni ögretti. Allah buyura Alâq suresinde, Allah, Rabbiñiz, insanğa bilmegen şeylerni ögretti ve qalemnen yazmaqnı ögretti. Ve böylece, insan ögrengen yañı şeylerni qayd etti, yazdı ve kelecek nesiller de bunı saqlap qaldı. Ve böylece, bilgenimiz medeniyet, yazuv, Raqamlar, er bir şey Peyğamberimiz tarafından ya da peyğamberler tarafından ögretilgen şeylerdir, elbet. Ve biz ep, er birimiz aytamız, mına bilemiz, dinimiz doğrulay dep bilemiz bunı. Yahşı, yahşı şeyler nedir, yaramay neler nedir, şeyler nedir. Er bir insanda böyle añlayış bar, bu yahşı, bu yaramay. Ve bu aman-aman ortaqtır bütün dünyada. Ve dinsiz insan bile, ateist olğan insan bile bu tertipke köre yaşay, bu nizamğa köre yaşay. Yani ortaq bilemiz biz nedir yahşı, nedir yaramay. Amma bu yahşılıq ve yaramaylıq meselesi o da dinden çıqtı, o da Allahu Teala bildirdi, o da, onı da peyğamberlerimiz bizge añlattılar ve oña köre er bir qavmğa, er bir halqqa peyğamberler kelip turğanı içün ve bu şeylerni, aynı şeylerni ögretip turğanı içün bütün dünyada biz şimdi aynı şeylerge aman-aman aynı şeylerge inanamız. Yani ortaq insaniy degerler bar deymiz biz. Bu ortaq insaniy degerler dinden, Allahtan, peyğamberler arqalı bizge kelgen. Peyğamberlerni başqa insanlardan ayırğan husus, bu vahiydir, Allahtan kelgen ilhamdır, Allahtan, Allahnıñ sözüdir. Ve Yüce Rabbimiz ne içün er bir insannen laf etmey? Çünki er bir insan buna qadir degil. Allahnıñ vahiyini, Allahnıñ sözüni almaq içün bu ağır bir meseledir. İnsannıñ yüregi temiz olmaq kerek ve insannıñ yüregi, göñlü, bedeni buna azırlıqlı olmaq kerek. Ve oña köre de balalıqtan berli Allahu Teala peyğamberlerni vahiy almağa, Allahnen laf etmege, olarğa Allahnıñ sözü kelmesine azırlamaqta, elbet. Bu Vahiy içine em Quran-ı Kerim kire, yani Quran bu Allahnıñ sözüdir, Allahnıñ vahiyidir, em de hadisler de kire. Peyğamberimizniñ aytqan sözleri, olar Allahnıñ emrinen aytılğan sözlerdir, sayğılı cemaat-ı müslimin. Sadece hadislerni Peyğamberimiz özünden, öz sözlerinden ifade etti. Allahnıñ emrini öz sözünen bildirdi. Quran-ı Kerim ise onıñ em sözü, em şekli, em manası, er şey Allahtandır. Elbette, vahiyniñ çeşitleri de bardır, elbet, onıñ aqqında inşallah biz kelecek vaazlarımızda añlatırmız, çünki aman-aman endi ezanıñ vaqtı da keldi. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, biz er birimiz, musulmanlar olaraq, imannıñ bütün esaslarını, altı esasına inanmaq kerekmiz. Şu cümleden, peyğamberlerge iman etmek kerekmiz. Peyğamberlerniñ olıp ketkenine, bar olğanına ve Sayısız peyğamberler kelgenine, çoq peyğamber kelgenine, er bir halqqa öz peyğamberi kelgenine inanmaq kerekmiz, belli bir devir içün. Ve bizim soñki peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ de soñ ve eñ büyük peyğamber olğanına inanmaq kerekmiz. İşte Yüce Rabbimiz er birimizge şu yolda olmağa, imannen yaşamağa, mümin olaraq soñ nefesimizni bermege cümlemizge nasip eylesin. Amin.